Pa joto ni skang wo chini media person no ang aini kha kaham khakchangma bai khe ye ma kabo phi ou. Tini boro, tini 5 tarik, 3 mas 2025 tini ni sal, sal kaham wo tini boro chung baido tang ye press conference chung ma khelai ou. Ang keha central ni executive body ni vice president ong ye Bru Songrongma Mthoh ni ong ye, tini bo press conference ma khemo ni kau khe, lai thanngnai 2 tarik 3 maser 2025 ni sal wo chini takhu keha bini kau samo viral ong thanngmo no tui ye, chung central level pho no onek kisu pressure chini thing yo phai ha. Ba chini community, Bru community, ba Bru jati rao ni ong ye, chung keha khadumung ba snimungma chung tini yo prokash so ma khe ha. Buktui tma ni, buktui ni bthai yo phaiphi ha hing khe, lai thanngnai 2 tarik 3 maser 2025 ni sal wo bini mmung khebu Motilal Reang hing yag ou. Bsa mmung khebu Phulenpha hing yag ou. Bung tongmo zaga khebu Bongsulpara, Damsora area ni brouh ha se. Bung bini mma-mpha khe skang phuh wo msih tang ye tongnaiha. Bung suda pho no keha Hindu ni bsa ba bung pho no nouhkhouh puja rao khe ye phainaiha se. Ongphi ye tini yo bung Christian hahmo sanoi satham chouh bai, asta pura chini Hindu ba sangsari chini je puja pali khe ye ksung ksung pri pri khe sa phainai rao no eto je snima kau bung samo. Tau rao no mkoih se phung ye rathaih mi, maru khikhouh rao no puja khe mi. Are hing ye bung bodei khe onek khe bini kau samo no chung bari khe sni ha. Ong bai ye tini yo chung bung no message ri ou, nougkha saltham ni bsing yo bo Songrongma office wo phai ye bung map saingphainai nangnai, bidi bidan wo brekhe tong customary law wo se chung bodei ma community ni sahka wo, dhormo ni sahka wo ninda khenaima, neglect khenaima ni brouh sahka wo le bini sasti le tma tong hing ye hingnaima chung soimo tong ou. Abo ni onusare wo chung bung no sasti ma la nai. Ong bai ye bung kau ktorma khe ong thanng ya khosni, bung nougkha saltham bsing bo Songrongma office wo phai ye bung khoma ma saingphai nai. Are hing ye chung bo no ghosona khe ha. Ang bai ye tini boro achouh ye chung bo kauma salai thingmo press meet khemo, press conference khe thing yo chini Bru Songrongma Mthoh ni organize secretary rao tong ou, hing khe broi mother organize ni president rao tong ou, hing khe tre tre para ni chudri pho, onek para ni chudri pho tong ou, tre bajama ni houhgra rao pho tong ou. Ang bai ye bung kau samo mosto khe khnathao ya mang thanng ha. Ong mi bung no tre press conference khe pho chung sa ya, tini no last press conference ong nai. Ong ha, ba sakhlai ri ha, bung bo Kanchanpur ni branch Songrongma office, boro wo phai ye bung map saingphaih nang nai, bidi bidan wo brekhe tong, chini somaj mote wo brekhe tong, bini sahka wo klái nai. Ong bai ye, jodi se bung sahka tei ye phai ya ong khe, bini sahka wo chung onek kisu khe mani baiddhota ong nai. Ong bai ye bung je kau samo, bung slai tre pastor ong nai, deacon ong nai, onek kisu ktor pho tong ou, houhgra pho tong ou. Hing khe bo Songrongma Mthoh wo Christian rao pho koto pastor ong tongnai pho tong ou, boro wo Songrongma Mthoh wo hah ye tongnai, samung tang tongnai, houhgra houhgra level, central level founder ong tongnai, chairman ong tongnai, onek Christian pho tong ou. Hing khe tre tre pho Mizoram wo pho tong ou, Tripura pho tong ou, Assam pho tong ou, Christian ongnai pho houhgra houhgra samung ktor ktor khe ye pod dokti ktor ktor khe mai tongnai rao pho tong ou. Ang pho bung dei khe keha pho sanai no nuh ya khou tini lasing ye. Bo le chung le dormo le janja ni khakchangmo janja ni hahmo se. Hing khe chini Bru ni community ni chini culture no mthang ye toinai pho chung dormo, Hindu dormo ba chini sangsari dormo rao se bo no mthang ye toing ou. Chini kaimung theke soihmung, taohmung, luhmung, joto se bo no, bo chini traditional, ake ake ksung ksung pri pri yo kainangmo, chumnangmo, tangnang thanngmo. Abo no chung se rokha khe tong ou. Ong bai ye bung takhu keha, je bo miya khe yo bung kau samo mosto khe ye, chaya ma khe kau sakhui ha. Bung sakro nam de ong ha, sadera nam de ong ha. Ong bai ye bung arao nung de sa ha, ba phurti ong ye sa tham de ong ha, tongthao ya ye saphi tham de ong ha. Kintu tini yo chung onek bosor lasing ye skang ching yo, 100 bosor skang ching yo Christian ni samung tang ye Christian dormo la tongnai pho tong ou. Kintu bo bung ni khe sanai keha pho kroi kho khe nuh tong mi. Ong bai ye bung bo samo ni theke wo je kuno kro dera hing ye nani ma tong ou chini mnusu saoh wo. Ang bai ye bung bono bo kau no pherao phai thou, bono withdraw khe phai thou, bo office wo phai ye bung bono khosa ye, khuiphai nung thou, map saingphai nung thou hing ye tini yo gosona khe ou. Ong bai ye tre kau gbang pho sa ya bung no. Ong bai ye jodi se bono map saingphai ya ong haing khe, bung no bini sahka wo chung FIR khe man pho no chung yapri ma se nai ha. Bini sahka wo chung joto Bru tongnaima, nung no action khe thanng the sudu Hindu ma le thanng ya ong nai, Christian brouhha pho thanngnai se chini loge wo. Ning Christian bo miya khe de ha, mphuh ha, nung nije Christian ni niyom pho se kaham abo sipai ya kho na. Ek somoi yo nung Hindu ong phai ye, nung puja pali khenaiha ong se nung maru kho pho si ou, nung tau se phungmo pho si ou, nung tau skora si yamo pho si ou, buktui puja khe phai ha hingmo pho nung si ou. Nung khud Hindu ni brouh, nung sabri khe khe phai nai ang bo se, nung bo kau no samai ou. Sihkhau naiha khe se, sihkhau no si ou, sihkhau ni porichoi. Ong ba ye, nung se bo pah sinaiha ong ye, bono asuh neglect khe tong haing khe, ong ba ye nini sahka bo le chathaih ya ma ong thanng ha. Nung bono samo slái nung saya tong khe bari khe sam kha mu. Ong ba ye takhu, nung ta pho ta kri di, ta pho ta uana di. Kintu nung nini bsala, FM Bru de hing kha mu. Nini bsala FM Bru, motamoti chini Bru rao chini bsa par khe bahcha phi ya, onek brouh bung no comment khe nai tong ou. Khe nini karon no nini bkhang nung kau samo bai, nini bsala pho bkhang som ye ma tongnaima ni movement no souh thanng ha. Nini bsala ni sahka wo pho no onek brouh comment khe ha. Nini bsala ni sahka wo pho asuh betha khe nini bsala no pho bkhang sao ha. Ong ba ye nung bisi zaga wo souh ya kho sni, kchu pothe wo souh ya kho sni nung, kaham khe ye nung bono solution khe phai nung thou. Are hing ye Bru Songrongma mthoh, ba Choudhury mthoh, Mother Organize mthoh, sara Bru mthoh, tini yo bo gusona khe lai ha. Tini 5 tarik, 3 maser 2025 ni sal kaham wo tini nung no bo gusona khe ha. Ong ya khe nung no saltham chouh chouh nung no time ri ou, bo ni bsing yo no map saingphai di, saingphai ya hing khe, kintu besi gothe le nai ya. Are hing ye choung saolamai ou. Asuh no sa ye joto chini takhu khu, mma brem, mpha brem, joto tini boro houhgra zagra, nini para ni choudhury rao, para ni karbari rao, chini organize secretary rao, central level ni, hing khe tre tre houhgra kaham, chrai kaham, joto ni buskang wo, joto no aini khaphang khakchangmo yaphaih ye, aini kauma boro no mthaoh ha, joto no khlum ha, kintu bo tini tre tre thaiha ma saphi nai. Jodi se boro wo map tap saingphai ya ong thanng khe, chung central wo pura poriskar chung report ri nai, nini sahka FIR khe nai, nini sahka wo chung lama mkhaih nai ha. Nung, tma hing kha mo, Motilal ni sahka wo. Motilal Reang ni sahka wo chung line yo mkhaih nai, nung no kuno mote FIR khe ye, nung no kuno mote chung community, Bru Reang community ong ye, nung no chini, nini sahka wo chung action ma la nai. Asuh sa no, aini kauma boro mthaoh nai ha, joto no khlum ha.